Это потрескавшееся здание, некогда бывшее прачечной детского сада, уже больше 10 лет служит мечетью для мусульман села Бий-Акай-Кемельчи, Джан-Кисек и Кончи-Шавва. Для 150 крымско-татарских семей, проживающих здесь, это единственное место для совершения коллективных намазов. 89 senesi bu köyge keldim. Şundan berli cami doğrusında talaşamız. Bizler namazlarnı yapqan yerimiz qalmadı. Mezarlığı qaldımı, klub bardımı, diskoteka yapılğan yerler barmı? Cemaat mında köp qıynaldı. Namaz degen yerge namaz yapma yerimiz yoq edi. Adam bizde üç köyde köp, o yer azlıq ete bizge, biz onı quramız, onda yasamağa camini. Arqada naves bar edi. O navesni özümiz köterip, onda cami qurmağa isteymiz. Cami bolsun, bunı buzmağa bermeyler. Soñ o özü avariyniy sayıla. Onı ne etip, inşallah, yavaş etip dokumentlerni azırlep, soñ buzarıq, yahşı yer yaparıq, belkim bunda da quracaqmız. A. Cami, в котором мы совершаем намазы, оно в аварийном состоянии. Мы решили своими силами с cemaatом э, начать с нуля, сзади строить э, новый джами. То есть э, в том году и в этом году мы построили навес уже. Дальнейшие наши планы закрывать этот навес, это э, мы хотим стеклопакетами закрыть периметр, то есть э, сделать натяжные потолки, утеплить крышу, э, сделать теплый пол, ну, сделать полноценный джами из него. По предварительным подсчетам, на работы по подготовке молельного дома к зиме требуется 1,5 миллиона рублей. Местные мусульмане обращаются за помощью ко всем неравнодушным.